Энэ минии бүтүү Мангал түмэн модоор дархалаатай. Минии ехэ баабай модон дархал байгаа. Баабай абгай хоёр дархаха дуратай, уран гартай. Дархалдаа оюутан ёһоор хэмжүүрынь абааб. Үндэрынь 20 сантиметр болоно, хойшоо 20 сантиметр, үргэн 7 сантиметр болоно. Дархалдаа оюутан нарһан модон хэрэгтэй болоо. Ямар модон? Нарһан. Нарһан? Нарһан модон хэрэгтэй болоо. Зургаан үдэр соо иимэ хүшэр байгаа. Баабай абгай хоёр иимэ туһалаа. Иимэ түрүүн, это, маляркаар, дээрэнь ещё лагаар иимэ шэрдээд. Иимэ хэрэгсэлнүүдые баряаб: электролобзик, харуур, стамеска, это, резагууд.